Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Walatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa mga katuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko na gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinapad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nakakilala nilang tunay na nabuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumulwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yang ay binigay mo sa akin upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Yang ay binigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko. At isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon din sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay mga pakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaating upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhati ang sa akin binigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila ay maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila ay malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila ay iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yang mga binigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumoong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako ay iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan,
Ngunit nakikilala kita at nagkikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinagkikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin iniibig mo ay mapasak nila at ako'y sa kanila. Magpayapa tao po. Pakiramdaman tayo po yung presensya na nagkakatang kinukimara sa inyo. Malugod na kaya kami nigpa. Ngayon pong pinandit tayo at sumilang dadamat din kaya kami balang puso. Ang pong kaya kami panandam. Bangin ng Diyos king kaurasan na iti din kaya kaming pasalamat gining Diyos. May gitila pong dudwang mi king kaya kang banalayarapan pablasang iningat mo lang. Ding balang metong kaya kami ikalubanan mo kaya pong biyayang pong sikanan king kaya kang pamiti po na ini manimuna ingke kang lugod, manimuna ingke kang mupaya ng Diyos. Yo ing lumukog, kingkekeng buong pangatao, kingkekeng kaisipan, ang gana ka rin kay kaming puso ng Diyos. Yo ing manatili ingke kang mupaya. Diyos ko, nung makananong tinipon mo kaming mapayapa ing lugar rin. Hadwan mi po ingke kang kalam menibat ingke kang kayarian banwa. Iya sanang mitugtog ginong Diyos manibat ka rin kekeng bumbunan. Ang ganay pa king kekeng panandam karing kekeng puso ginong Diyos. Na sana ingke kang upaya yang magparating makalulan kekang. At ang timurin ginong Diyos king pinandit ay manyawat kami kaya kino nung waman at tingkemang kung agawang makapatula king kekang banalayarapan magsumamo kabit manyawat patawad kaya ang timurin ikpaking kaurasan na iti anong makananong ingkekang pengako kaya kaming anak mo na ingkekang banalaya espiritu na yung malyaring kekang tuburan ng pong itugtug king pinandit. Bang Diyos ko ring maya pabalita, amalyaring kaya kaming damdaman king kaurasan na iti. Miyalang sustansya at pakinabang king kekeng katawan, miyalang sika na nigpa king kekeng pisikang laman ang gana king espiritual. Ikpang banalngin ing pinandit, deti kung telagamo ikpa, manibat na king luklukanan ing kalam. Diyos ko, ing makanyan mesa kung lukuban mo naman king kekang upayat lugod, dinan merkong puwersang pong sikanan, bang malaya ming agamit king kekang kaypayan. Ang ganay pareng mi talagang tagapagsalita king pinan. Diyos ko, balasar kong buklatan daring karelang paspulan, di nga manong menibat keka ginong Diyos, ilasar kong malyaring mi bulalag king pinanditay ti, banding saplang makirandam, miya pong pakinabang kaya kami ng anak mo ginang Diyos. Ginawa nga ning pinanditay ti. Eko lang ang pusang bitlan kaya karing lalamandaring kaya kayang balang puso ang pong panandam. Pablasangi ka po yung manakit ang pong ibalo. Nunay kayang pasalamat at pasakop kami pa kaya kaking lagyo ng Jesus manibat ng inyang gaman king oras. Iyan nasa po maya-maya.
Ang spiritismo ay karunong nauukol sa uri, simula, at patutunguhan ng spiritu at sa pagpag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talay-tayan o mito. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kaong gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkataong laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasunod. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos na tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan, ang kabanalan ng espiritu ay bukas lagi nasa lahat at bawat tao. Ang pag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu sa mga tao ay isang katotohanan ng matunayan ng mahabang panahon. Ang makaloob o biyaya sa panggagamot at pangitayang na susulat sa Biblia ay may kabanalan na pinakikilala ng mediumnidad. May pahabak po kayo. Mumuna po kay Diyos, kadwa po ka rin. Kaya aming pengari at kareng kalupa ko pong payanan. Many pong aldawin, imigat at itang pong thought of the week. What makes you a man is not ability to make a child. It's the courage to raise one. Mati Stepa. Para po ako, share ko mo po kay thought of the week. Alin po para kalan na anak hindi. I-example tayo po ng mga nanutala pong Aris Denny. Nung mga nanutala pong turong masalese ka rin mga mayang dapat sabi na rin po itang po masakiting midinan ka manang itapong kanan mo na mo po ibeme po kaya adapin po itang kaya kaming kapatid napuna niya pong may pulong kami ting Sabado sabi napin po nung po kanong akin ni kayang pengari na may pulong makanya na puntok yan uling nunano po yung akakit ning anak king kayang pengari makanya na pong gagawan nung po maka-adapt ya po masanting ugali makanya na puntok yan ning kayang pengari at makanyan tala pong makanyan daw po rin pengaring ituturo rin karelang anak na nung makanano lang pong maging marespetong tao at ating pong takot king Ginong Diyos at eda po paboren itang malililalandas rin karelang anak bang makanyan daw pong ituro at ibalik karetang matulidalandas buri ko pong sabihin ka rin tatanga pengari Happy Father's Day ngan po kaya kayo at makanyan kaya rin pong pupugayan in ka na akong indang pengari simula po niyang may walain ka na akong tatang makanyan na rin pong making ka na akong tatanga pong inda Happy Father's Day ngan po.
sablang bage, iti at kayang pamayapan, kinguli na ning upaya na ning Diyos karing balang metong ke kayo, makanyan keng payampun ampong babye, king banal yung tipunan. Kinguli na ning kekong pamanyamba, bayang maliaring gampanan karing kekong kasarilinan, ingking ating katapatan, at mengatmuan king kapibabatan, king bang maliaring ing tao, tikdoya, king ating katapatan, king kayang kasarilinan, at king lagyuna ning kasalpan tayanan. Wapin, talakadye ing balang toknangan nyo, king mengatmuan tipayan, king mengatmuan lugod karing balang penandit daring kekong kasarilinan, at karing balang penandit daring kekong biye, apagkalob na ning Diyos karing balang metong kekayo, uwang ana pagkikuanan niyo ikong sabla, kinguli na ning kekong kasalpantayanan, magsilbi kong metong awuliran, lunto kong metong amodelo, karing nino mang tao, luwal na ang kilob ning pamanwalayo. Ing Diyos pakatandaanan niyo, karing balang penandit, adwan at pakisabi, kingulidaring banal adaratang ke kayo, ban maliaring ding banal ayamano, ing makanyan lang miyapse at mipabalo karing balang sariliyo. Pakikuanan niyo ikong sabla emo bukod ing tala pakiramdam kayo. Nune may git ing maging tala dapat lading balang sariliyo, karing ulit-ulit ayamano ami pagkalob kaya kayo. Kinguli no ning kekong kasalpantayanan, manatili ing balang metong kaya kayo, king metong apamisip, king metong awugnayan, king metong apamisasan metong, at king metong adapat aburina ning Diyos karing balang metong kaya kayo. Mipapagmanano kayo nga na ning amano, karing mayap ayamano, at mituturuanan, mipapagaral karing balang penandit daring kekong pangatao. Ena sa tutulutan ning ninuman ke kayo, kinguli na ning kekong pamaniwala, ing maging tatabling la ding amanong mipagkalob ke kayo. Pakikuanan yung detingana, ing mitimula dulang daring balang pusoyo. Ngana ing mitimula karing kekong kaisipan, ban malyari nga ng deti kaya kayo lang pag-aralan. Ikeng banal king kayarian, makisabi kami karing balang metong kaya kayo, karing balang penandit. Ayaw sa niyo at adwan niyo ing kasaupan, nano kayang bage amayap agawanan ning tao, king banting upayang iyo ing may git ing mipalablaban iyo king kayang kasalpantayanan. Nano kaya ing may git agawaning tao, ban maliaring luntoya ampong matangal king kenuman, ing atinong kasinsinan ampon kabanalan ding dapat yuyikongan. Ing Diyos
lalaweya karing balang metong ke kayo. Wa mamatiawan yangana king nino yapaman, nung nanungana ing bage amaliyaring ayibiyeyo amay git king kekong kasalpan tayanan. Wa eyu imbutan ikayungan nung nano ing maging aibiyena ning kasalpan tayanan karing balang metong ke kayo. Wa karing ulit-ulit ayamanong taratang ke kayo. Nung lawen ko ang pong batiwan ding balang sariliyo, ing banal na kayo. Nung kakulang umasdan ding balang kekong kasarilinan king penan ditay ni. Ang gaman sana king kapilan, ing kekong pangatayid, king kekong kasalpantayanan, ing lalo kong mayakit. King atinong pelalong tibayan, ding kekong kasarilinan, king ulino ning kekong kasalpantayanan. Wa e magkulang ing turo karing balang metong ke kayo. Wa panuanan ke ing balang metong ke kayo, potang ding kayang daramdaman karing bane-bane ing makanyanong gagawan. Wa ing kanuanan babiyeke ke kayo, potang ding sablang bage maging mayanla king lagyuna ning pamaminto. Karing balang penandit pakikuanan niyo ikong sabla, kabang atiyo ing oras ampong panawon ke kayo nga na ing magsiyasat kayo. Kabang nganang ing oras atiyo ke kayo, ing makapalangi nga na karing balang imalan, ing mayakit yo ing tune pitian karing balang kekong kasarilinan. Mapagpakumbaba, mapipabata king lagyuna ning upaya na ning Diyos, king alang na numang agle amaliyaring mayakit ke kayo, king uli na ning lugod na ning Diyos, ing may git ing makanyan lang mi kakalugod ding balang sariliyo. Ing sakit na ngana ning awsan yung kalingkingan, iti at panamdamane ning mabilog yung katawan. Kanita, makilala kayo, king tune no nganang mga biyasa ding balang sariliyo. Puwatang ing sablang bage, maging mayan, ing kekong pamanggalo, karing kekong katungkulan, at alang nanumang lalto maging kasangkanan, at alang nanumang lalto kapag pabayan. King ulino, ning tungkulan abiniye na ning Diyos, karing balang metong ke kayo. Mipapangalbit kayo potang ating mga lingwan. Ikayo ing munyesi kanan potang ating mga ina. Ikayo ing maging talaturo potang ating malilili king landas no ning makatuliran. Potang ing tao may biyasa ne karing tune kabiyasnan ababiyena ning Diyos, karing balang metong ke kayo, ang giyang mapayitiyo, maging mayumuni. Potang ing tao ing tune ning mebiyasa, ang giyang ing subok atiyo, iti maging kabiyasnan yo, karing balang metong ke kayo. Kanita, makilala kayo at matangal king kekong kasalpantayanan.
Potanganang ding balang sariliyu ing tunenong makayugne king buri na ning Ginoo. Numan ang tibeyatan ing akakitiyo, ampon ababatiyawan karingkekong panimanman. Anong sano ing sablang bage akakitiyo king yatuyong pagkarinan. Daragol, lalawak, ing kaguluan, ing patayan, king yatuyong kakarinan. Dapat uling ikayo ing mituturuanan kayo, karing amano na ning Dios. Wana numan, ing matagkil, ing taong ateyo king kasalpan tayanan, nga na ni sepo na mambuak. Potang ing tao at tune, potang ing tao ing tuneneng mekyabe king burina ning Diyos, na numan nga na at matagkil ing balang metong ke kayo. Ang giyang itang orno, lalakadyang alang patugot, king yato, potang ikayo nga naning kakong amano, ing mekyabe na kayo king burina ning Dios king ulidaring dapat yu. Kanito alang nanumang matangal king manuwalang tao, alang nanumang miyayabe king mesabing kaguluan, alang misangkot nanuman metong man ke kayo king ulidaring turo, king ulidaring amanong mipagkalob karing balang metong ke kayo. Wa magpakabiyasa kong ganap ikong sabla. Wa makiyabe kong ganap king burina ning Diyos. Ban kanito ing nanumang bage ayakakityo iti at mga lisya kayo. Mapanalangin ulit ang ke kayo. Ing maragol adanok, ing maragol akasakitan, king yatong pagkarinan niyo darakal, ing miyayaliwangagle kasakitan akakitiyo. Dapat nga nananong takot na ning manuwalang tao potang ikayo at yun ako kang Kristo. Ingadwan ko ang pakisabi kaya kayo, tingulidoring ke kong pamagkapilit ban ketiko me ban malyaring makiramdam kayo karing amano. Deti nga na kaya kayo lang suryan ampon pag-aralan. Nung deti maging panyulong lo karing balang metong kaya kayo. May pakabsyan ko sa ikayungan, king burina ning Diyos, ban malyaring ikayo, nako dumanok magpakapilanman. Ingupaya na ning Diyos, karing balang penandit, kaya kong talasal pantaya, parating makiyabe, makiyugnayan kaling balang sariliyo, ban ikong sabla, ing mga patutuanan kong maygit, ayatiyo, atengalan yu, ketang napon, ban may git, akit yu, ampong tangalan, king aldo yung paintungulan, king ulidaring matapat yung kasalpantayanan. King lagyonan ng Diyos, eko sana mamisayang king mesabing kapagalan. King lagyona ning kekong kasalpantayanan, ikong sabla, ing miyabe-yabe, ban malyaring galmangan nyo ring balang kekong katungkulan. Ikeng banal king kayarian, makisabi kaming pilit king Diyos, kagum ng Apostol Santiago, karing aryan daring aryan, karen king kayarian, ban malyaring eyo na tangalan karing bukas,
ing nanumang mabayat akaguluan king yato yung kakarinan. Makipag-convention ka rin king kayaryan, bayo ning etangalan ing galgal na ning yato yung kakarinan. Makisabi kami king lagyuna ning mayupayang Ginong Dios, ban maliyaring itangula. Amiyabiye na kaya kayo, ing eno maliyaring matangal at akit doring balang panimanmanyo. Ikeng banal king kayaryan, makisabi keng pilit, king kekong pangayatiyo. Wangana eyo na paliban ing mayap apamanyapat, ing pamanggalo karing kekong katungkulan. Misawop-sawupan tamo. Nung ikayo gogogol kong oras, ban maliyaring puryanye ing mayupayang Ginong Dios. Bani kayo gawan nyo ing kekong tungkulan, ikamiman karin king kayaryan. Ban maliyaring ing sablang bage amamo nagdatang king yato yung kakarinan ing mga lisyakongan. Kinguli na ningupaya na ning Diyos karing balang metong kekayo, misasan metong miyabe-yabe karing balang penandit king burina ning Diyos. Sa tutulutan ning tawo king ditak asubok adatang king biyena ing mga inayo king ulino ning kayang kasalpantayanan. Nunengana ing magpakasikan kayo king lagyuna ning kalam. Magyabe, magtapat, king kekong kasalpantayanan at alang kapikakunwan nanuman. Alang adwa-adwa pilubluban. Uling ene dapat kaya kayo. Uling matuwa na kayo. Malambat nong mituturuan ding kekong kasarilinan. Manibat king simula angga king ngeni ding turo. Balik-balik lo karing kekong pakiramdam. Pakikuwanan niyo, ikong sabla, king kekayong pangayatiyo. Ing tunenong mga biyasa ding balang sariliyo. King ulina ning upaya, at metong mo karin king kayaryan, wading sablang bage, miyabiela at mipagkalub, karing balang metong kekayo. Nakutuldo ampon manyambitla kekayo sablang manungkulan. Gasgas no ding amano, gasgas no ding turo, karing balang metong kekayo. Ing ninumang magpabaya king tungkulan. Pakatandaan niyo, akit, itang tuli ng paintunan, king biyena, maging material yaman, o king espiritual. Na kailangan ing ulit-ulit ing paganaka kaya kayo. Uling ding sablang bage, ganaplo karing sariliyo. Alang kulang na anuman, ing mayabiye ampon mipagkalub karing balang metong kaya kayo. Kaybat, ilareti, ring ditak asuyo amaliyaring aibiyeko karing balang metong kaya kayo. Paliye pa ing nobena. Aduan king mayupayang Ginong Diyos. Ing atiyong matatangal abulkan king kekong aslagan. Ing malyaring tumulo. At malyaring matangal karing balang metong kaya kayo. Magkapilit kayo. Ikayungan king nobena.
eye parimlan karingke kong kasarilinan, paganaka kong pasibayo karing balang metong ke kayo. Mi papanalangin, mi papamatawad ing balang metong ke kayo. At maging metong mo sana ing takbang, ing galo, karingke kong katungkulan, at alang malyaring kakawani ke kayo metong muan. Nune, kapamilatana, ning upaya na ning Diyos ang magparating kaya beyo, ing sablang bage, gawan yung kabiasnan. Ing sablang bage, akekong daramdaman, ampong akakit, ay makapatula, karing balang sariliyo. Iti iwaksiyo, uling maging karapat dapat, king tao, atiyo, king kasalpan, tayanan. Magtiwala sabla, lalo na neng bengi. Pakaingatan yo ding kekong sarili. Balang tutok-tok karing mesabing pasbulan, ing bubuklatanan nyo la, king agad-agad apanawon. Nune magsiyasat, king penandit, potang iti at datang karing balang metong ke kayo, gawan yung pisamban, ling kekong tuknangan, ban kanita, mga lawat kongan, king nanuman, asiglo, adaratang, king yato yung kakarinan. Pakatandaanan nyo, lalo na ikong kayanakan, makiramdam kayo, karing pengaryo. Lalo na neng bengi, alapasan ng lulwal, ikayungan, nung eto tong kailangan ampong presiso, ake kayong galmangan, manatili kong payapa, karingke kong tuknangan. Iti yang ligod kong katatawlian, karing balang metong ke kayo. Ingupaya ampon kalam na ning Diyos, king alang patugot, babiena ampon ipagkalob, potang ing tao. Tuneneng ating katapatan at tuneng makyabe, king burina ning Diyos, ing sablang bage, maging mayan, king ulida, ringke kong tungkulan. Mi papagmasabal kayo, ikayungan, uling yo ing dapat at matulid agawan nyo. Eyo sana bubos niyan ding kekong pasbulan, nung deti, ela maging karapat dapat kaya kayungan. Nune balasang mibos nila rin kekong pasbulan, tunay kabanalan, kabias ng King Diyos, ing malyaring ayapagyo, ampon ayibye, king lupa yung tao. Ing lugod alaranggan, pagkalub keke kayo, king kekong tipunan. Ing kapayapon, ating sawop na ning mayupayang Ginong Diyos, makanyan keng ni pagkalob, karing balang metong ke kayo. Ikong sabla-sabla, mapanalangin kayo, mapaningat karing balang penandit. Uling eyo balo, ampon kakilala, ding ati yung tao, amaliyaring akakarungot na ning balang metong ke kayo. Danunan niya in convention keng Toto King Domingo, pigumguman niya ikayungan. King saklit apenandit, sinuyo, migmanano, king tipunan angeni gewayo. Santa Veronica, lakwan na kayo.
Muna po payabot kay
Hello. Jonet po. Muna po, acknowledge tayo po yung katamo pong kapatid ay Ko Jaime. Liwanag po. Masayang pamanyatang po yung katamo pong lunduyan, Sibol Tagum Penimbia. Kasi bahay po, umigit-igit. Naman po na po. At payabot kaya po mayap makaurasan po sa blang pengari ang pong kapatid king kasalpantayanan. Aldone na naman po ning kikatamo pong pamigatipon bang makanyang taya pong purian ng pong samban ing kikatamo pong Ginoo. Uling iti po ing mabilog akatungkulan na ning tao habang mabibiyaya po ket isulit na sambahan po ing kikatamang Ginoong Diyos. King kayang pang espiritu, king katutuan. At iyan po yung paratid ang dadala rin banal na espiritong titi pagkikatamo. Ano pong kasanting hindi lahat ng pamag-aral kikatamo. Itamo pong talasal pantaya. Sabi na po nandi sana itamo ka po yung magsilbing uliran at modelo. Kareng aliwan tao, walat kilubning kikatamang kasalpantayanan. Ano pong modelo? King Marok o King Mayap. Dapat po maging modelo tamo po King Mayap. Ne po, ali King Marok. Bangka nito, detang taong manakit po kaya katamo. Ilang mo rin pong sumabi kaya katamo kung nano mo yung gagawang tamong kayapan. Na impulutan da po kaya katamo, itang kayapan ne po. At nano rin po yung sinabi na mabuko datapwat maging tagatupad kayo ng salita at huwag tagapakinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili. Sapagkat kung ang sino man ay tagapakinig ng salita at hindi tagatupad, ay katulad siya ng isang tao na tinitignan ng kanyang talagang muka sa salamin. Sapagkat minamasdan niya ang kanyang sarili at siya'y umaalis pagdakay kanyang nalilimutan kung ano siya. So, nano po yung burinang sabihan ng sulat ng Apostol Santiago ngayon. Ano pong ka-importante kaya katamo bilang talasalpantaya na po ng kaya katamong Ginoo? Na kailangan didinan tala pong diwa dembalang amanong daramdaman tamo. Na alimu kining potang linwaltana po king kaya katamong banala sanktuaryo, Stulinwal tanang ketanggit, kaya na naman po may lakwang kinit ang kikatamon dindam. Yan po. Kaya anak kinis, bala mo kung lalawin mo yung kaya kang meto nga sarili, king meto nga salamin. Potang meko nakakingarap ni salamin, mo na po akit ng sarili mo, di ba? Makanyanyaman po. Na pong kahulaga kaya katamo, na dembalang amanong miyapse o midadalak kaya katamo, didinan tala pong diwa, didinan talambye, at didinan tala pong dapat. Ana rin po nandin, may tuturwanan kayo at may papag-aral kimbalang pinandit, den sarili yu. Yan po. So, ining gagawang tamo po ini, may tuturwanan tamo ka rin banalaman, bang ingbalang metong at metong kaya katamo, at yung tamo pong pulot amayap. Yan po. Alam mo bukod, na ating kang kabyasnan king kaya kang sarili, mo naman po buring i-share king kalupang mong tao, o ikaw mo pong makinabang ka nito. Ne po, nung makakayap naman king kalupang mong tao, kailangan po kanu, turwanan me, pag-aralan me. Ano po kining basantaya po? Kini pong Colossus 3:16. Manahan nawang sagana sa inyo ang salita ni Kristo. Ayon sa buong karunungan, kayo'y mangagturoan at mangagpaalalahanan sa isa't isa sa pamagitan ng mga salmo. So, pamagitan na po rin himnos, magnobenatam, mga himno at mga awit na ukol sa Espiritu, na magsiawit kayong may biyaya sa iyong puso sa Diyos. Kalupa na po rin, dadali da po rin kaya katamong choir, no pong kasanting, pamampuri la po king Diyos. Kaya po, istong kakanta at hala po rin, pamapuri king Diyos, kailangan
nanamnaman tayo itang diwa na alim mo bukod itang kakantatala. Uling kem pamagkantata mo nga rin, metong nepong way para puriyan tayo yung ginong Diyos. So, kailangan, didinan tayong emotion, nanamnaman tala retang diwang dadalanan rin deng kantang kakantata mo. Kaya pimpu, mga turuan kayo at mga palalahanan sa isa't isa, kung minsan po kasi, itamo magkamali tamo. Di ba? Tatanggap tamo pong pamagkamali. So, nung minsan, atuturwanan na ka po, kaya katamang kapatid, yaka po mimimwa. Buri na pong sabyang kanito, anya atuturwanan na ka, ikit na, kitang gewa mo, ating kamal yan, ating pamagkamali. So, nung sabyang tuturwanan da katamang kitang amayap, tanggapan tamo po, nepo. Etamo po maganting kumbaga, nung atilas sinabi kaya ka, muburi, makona ka. Potakay, mikawanik at ikapasok ka laloob, ita po ingya tamo gagawan. Uling mikakapatid tamo po kini, anya kailangan po itang mituturwanan tamo, palalahanan da ka tamo, tanggapan tala po, nung tuturwanan da ka tamo, nung atin tamo pong agawang mali. Ne po. Ano pong ka-importante ito, kaya katamong talasalpan tayo aking ginong Jesus na tatanggapan tamo po yung kaya katamong kamalyan. Yan po. At atin tamo pong temang tatalakayan king oras sa iti. Diretsyon ko na pong Kapampangan kasi yung bisang king Kapampangan. Araw ng mga haligi ng tahanan. So, ini po makasakto ya po king kayaldo na iti uling ingaldo nga iti pag-celebrate tala po, pag-celebran tayo ingaldo da pureng den tatang, na naman nga ustamo, papa, daddy, tatay, kaya lawan di po, maka-tiyempo ya po yung kaya tamang topic. At atin pong makasulat kini, king Biblia na, kung makananot, mayawos siya pong haligi ning tahanan ning metong apengaring lalaki. Kasi po, nung magbuo ka pong pamilya, may kasawa ka. Bali po, sagli mo pong maging pengari maging amay magkasawa ka mo, kasal kayo, istumebok to iya, may anak ya, tatang na kayo Unang ingkutang po kini, makanano po kayong maging tatang tamo. Ne po. Nano po kayong responsibilidad ang malyaring gawa na nin tao. Ne po. Then tatang po kasi, at alos karamihan karakalang po kaya katamo, tatang daw. Nakatamo pong kaswelo, nepo, itong talareng anak tamo. Ang diyang anak ang kapagal, magobra ka man po, nakang kapagal, itong may anak mo, lalo nung malatiya pa, sasaganaya kaya at kinis na ka, itang kapagalan mo, milalako, nepo, may papasno kayo At ano pong karagol arol, ing metong apengaring lalaki, ing metong pamilya. Iya po yung maging piyakapundasyon na po ning metong pamilya. Ne po. At yung kaya po nung ing metong pamilya ay maging successful lang pong maging successful ya. At yung pong metong halimbawa, kining Biblia, nung makanano ya, ay po, basan kena. Basan tayo po. At sinabi niya, may isang tao na may 2 anak na lalaki. At sinabi sa kanyang ama ng bunso, Ama, ibigay mo sa akin ang bahagi ng iyong kayamanang nauukol sa akin. At ibinahagi niya sa kanila ang kanyang pagkabuhay. At hindi nakaraan, ang maraming araw ay tinipong lahat ng anak na bunso ang ganang kanya. So, adwaya po anak ne. O nang bunso po ngayon anyaranan na po yung mana na. At naglakbay sa isang malayong lupain. So, kanyang ikwan niya po yung mana no. May ako yung anak kayo likwa na itatang na. At do'y inaksaya ang kanyang kabuhayan sa palunging pamumuhay. So, maging nangaus po kanita. Balamit ang one day millionaire, makanyang po na. At nang magugol na niyang lahat, ay nagkaroon ng isang malaking tagutom sa lupay niya. Yung masaklap po, detang inyad ng mana, agi sana. Ne po, alang nitagang kayo. At siya'y nagpasimulang mangailangan. So,
Uling pong may gisan la. So, ketang panahon na ito, itang pintana ng lugar, may di ng krisis. So, magkasakit lang ini. Uling gisa na po yung kaya tinanay eh. At pumaroon siya at nakisama sa isang mga mamamayan sa lupaing iyon. At sinugo siya sa kanyang mga parang upang magpakain ng mga baboy. So, ang gaking, may ipag-obrayan linubyan pong magobra. At ibig sana niyang mabusog sa kanyang tiyan ang mga ipa na kinakain ng mga baboy at walang taong magbigay sa kanya. So, mga palitan niya po, isipan mo na po, makyabaya karetang. Metong yung burino, mga niya naman kitang kakanandaren babi, makanyan po, hindi na nasa ng kasakitan. Datapot ng siya'y makapag-isip, ay sinabi niya. So, aisip na po siguro, gumang-gumana, no? Ilang mga alilang upahan ang aking ama ang may sapat at lumalabis na pagkain. At ako rito'y namamatay ng gutom. So, uling pong daranasan na po ng kagutuman, Kita pong 18. Magtitindig ako at paroroon sa aking ama at aking sasabihin sa kanya, Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyong paningin. So, aga na ka na pong magbalik. Hindi na ako karapat-dapat na tawaging anak mo. Gawin mo akong tulad sa isa inyong mga alilang upahan. So, uling pong ketang gewa na po, May balik niya po king pengara na, Brina, uling marina niya po siguro ketang gewa na. Andiyan ka nung itulad na niya mo, karetang magobra na naman, maging netong yan ang po kareng alipin mo. At siya'y nagtindig at pumaroon sa kanyang ama. Datapwat, samantalang nasa malayo pa siya, ay natawan na siya ng kanyang ama at nagdalang habag at tumakbo at niyakap siya sa leeg at siya'y inagkan. At sinabi ng anak sa kanya, Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyong paningin. Hindi na ako karapat-dapat na tawaging anak mo. Datapwat sinabi ng ama sa kanyang mga alipin, dalhin ninyo ritong madali ang pinakamabuting balabal at isuot ninyo sa kanya at lagyan ninyo ng singsing. Pasensya na. Aga nakakaya mo playing pingalit. Datapwat sinabi ng ama sa kanyang mga alipin, dalhin ninyo ritong madali ang pinakamabuting balabal at isuot ninyo sa kanya at lagyan ninyo ng singsing ang kanyang mga kamay at mga panyapak ang kanyang mga paa. At kunin ninyo ang pinatabang guya at inyong patayin at tayo magsikain at mga katawa. Lewin niya po yung lugod na ning penghari king anak. Po, ang yaman pong likwa ng anak na, peborende, anyang datang niya po yung anak na, ikit na. Man po tinabi. Pelmuran, sinabyanan mga tsura na ano pinggawa ng pengaring kinawal niya mga duwang gambat at makanya niya pong may katulaging puso na. Baloy po, yung pengari, kapilaman niya do atiis ting karelang anak. Pero yung anak atiis na yung pengari niya po. Makanyan na po, kawulaga yung bibiyang lugod na rin pengari kareng anak. Kanya kareng anak niya ni, nung ating kayo pang igpa, luguran nyo lang ng itong anak kasakit, hinga lang pengari. Ganyan may gising kayong abak. May I love you kayo kareng pengari yung lalaki. So, ngayon uling kawuli tamo, kaya rin tamo. Kisyo rin pengari yung lalaki, pasalamat ka kaya. Pasalamat kayo karela. Uling alam pengaring bisip yung matsura ka rin anak na puro yung pengari kasi minsan kananan niya mo subo na niya mo ibiyane pa ka rin anak na kanya kayong anak luguran nyo rin pengari yun at itama naman pong pengari Efeso 6:4.
At kayong mga ama, huwag ninyong ipamungkahi sa galit ang inyong mga anak, kundi inyong turuan sila ayon sa saway at aral ng Panginoon. Importanteng responsibilidad na ning pengari, king metong ay anak. Ilapit niya po yung kanyang anak, king kakatamang ginoon Diyos. Ita po yung importanteng daily. Uling po yung anak ay nistong alapit tayo po, king kakatamang ginoon Diyos. Palagyak po 100% etamo po mang problema kaya. Iya po mamyes sakit buntok kaya katamo. Uling dadalane po itang takot kayo, kintakot kin puso na. At itang lugod po kaya katamong pengari na. Etala po, itaw po kasi yung pengari kung minsan istong makampuya tamo pasensya, sagli, ne po, akamuan ng tala, makapagsalita mong ikarapat dapat. Ali po pala makanita, ne po. Kailangan po pala etala po para gulan king mua. Ne po. Itang pamagdisiplina tama po kasi kung minsan medyo kung minsan sosobro, medyo kumbaga sasabihan tamo lalagpas kitang hangganan, ali po pala ne. Pangamantala po pala kitang amano. Kitang aralan ng Panginoon. Sawayan tala po. Ne po. At ita po yung importanteng responsibilidad na po ng pengari ulitan kaya po na denganang tamo po, ilapit tala po king nga pong Ginoo. At dito mo po rin ka na akong malyaring IB at dita ka pa mag-aral kaya kayong kariyanggang tatang po, Happy Father's Day po kaya katanong. Salamat po. Maya pa habak po, brother. Good morning po. At kaya kayo pong tsukyang lalam, gawa tayo po yung kaya katamong pamanyambang yan ng aldo ngay ni. Gandam tala po ding paganakan ng banalay espiritu kaya katamo. Tiro na ing mayap tamong gawan po, bayo kuladinan din ng kaya katamong kapatid. So, ulitan kaya po. Muna po, king kaya katamong Diyos, kapengari tamo, at yung banwa, pasalamatan tayo po king bibigyan na pong saup kaya katam. Kadwa na po nini, reng pengari tamo po na dininanda katamo pong akabyasnan, sinopanda katamo king kagiwanda, tinaid da katamo kitang mayap tuturo na kaya katamo ning Ginoo na atsula pang ang gaking panahon ngayon although nung atsuna man po king biye espiritu inkarelang presensya po itapong depat da kaya katamo emete na kalupa na ning kaya katamong kapatid duling Father's Day po, Happy Father's Day po na maging emotional ya kayang panandam uli po nga mag-aral tamo na realize na rin po na ingkya kang pengari lalo na po potang alanalo. Potang alanalo rin kaya katamong pengari. Potang manayimik ka kaya kang luklukan aisip mo la. Sabi mo, ako po na minsan uling maging pengari na ako naman ngayon ating ko naman pong anak. Anya pong impengari ko mabiela. Potang dinanakang oras, kailangan muli ka nga na ng pengari. Pala po bring sabihan tang paulyana ka. Po bring sabihan na lilimit na ka. Kaya habihan na po ita, kaya na ka, na didisiplina na ka. Magdisiplina king anak. Pota palang lumabis ka ketang binyan ng oras nung alas 8 na ning beng, kailangan muli na ka na. Ing pengari po pala makaniniya. Pangyamayakit ting kang pengari ketang oras kailangan atsuya king bale. Ing kabag na ning salo mo, itang kapigaganakan po yung atsu. Itamo po meging pengari na kayong yan. Potang alayo yung anak, king kekang pibale-bale.
kapigaga na kanman po, although balo tamo na may mahagaral la, king pang-apong ginuri kaya katamong anak. Okay, nung punginganak tamo, maganak hayaw, okay. Dapat ketang oras sa ita nung sakali. Muliya, magdili-dili ya. Yang kapigaga na kan mo ita. Potang muli na ka, ya po yung pigaga na ka na ning kekang pengarita, potang muli na ka. Ala na hang kayabe. So, ngeni po, ulit-ulitan ki. Kaya panahon tamo po ngeni nga, sabyanan ning banal, nung mo presiso, nakalulwal. O kasi po ngeni, anak yang malati, o nakyamo, no katapang Deng tao ngeni, nung minsan dakal no puret ang lalakad, na nung minsan akit me talagang alapang pamagaral. Na nung minsan alawe miyang dakal po kaya mong dalan. Anyaya po yung pigaga na ka na kaya katamo. Anya makareng anak mi, sana isipan na potang pangamanwanda kayo. Siyempre po, pengari ka. King metong, okay. King kadwa, okay na. King katlo pa kaya, okay ya pa. Itatang. Okay? Siguro po, medyo mitas siyang bagya presyon Makasabi ya po. Anya, nung minsan, makasabi ya po yung pengari, at siya mo naman kaya. Hala? Sumabi ya po yung pengari tamo nung etamo po migmalabes. Anya, sinabi ya po yung pengari tamo, uling, bata mong sasanayan. Bata mong paglimon, nanapin. Makanyan mo naman po, king katamong pamagaral. Sabi na ng banal Espiritu, kaya konbensyon na maranon kayo. Okay, binyan pong pamagaral kaya katam. Anak na ako. Kaya konbensyon, may late ko. Okay, ya po, O kaya tutuking konbensyon, makanyanan na naman. Kaya tutuking konbensyon. Sabihan na ako po, anak nga na, yata gusto kanya na po kaya katamo Makanyan niya po, yung kaya alaya pong keliwan, yung kaya katamong pamagaralay ni, ang gaketang kaya katamong biye, apaindalanan king panahon na ini. Kasi po, nung taya, disiplina yung kaya katamong sarili, what mo? Dening kaya kang kaya kapatid nung disiplina mula. Nang minsan, disiplinado kapin, kaya ang sarili, akit mo reta, siyempre agkat mula, po makanyan, ikayat mula. Anya po sabi na, ing sakit na nga na ning kalingkingan nga na, sakit na ning buong katawan. Anya, potang turuda katamo, kaya tanggapan tamo. Kaya potang turu na ning pengari, tanggapan na. Utang. Nang minsan po, tuturo mo niya mo nang minsan, poto, yapang maragula boses. Okay? Kasi po yung panahon po, po yung makapanahon nga ni. Pero makanyan man po, yung pengari, eya po sumawa. Eya sumawang magpaganaka, king kayang anak. Nung sumawa, eya mong pong makirandaming anak, panyatang naningaldo, tang, gusto ka pala. Okay? Uli pong datang at datang ngaldo, yung sasabyanan ng kaya kang pengari, akit mo. Anya pong ding pengari tamo, sabyan da kaya katamo, taman, numinsan taman pagwalang baala tamo. Pota palang maging pengari ka, tindihan mo, makanyan pala yung kapigaga na kanang tatangkuan po ay mako. Uling pengari na ka. So, dapat po, abang ngini pa, panandaman tana, i-advance tana, panyatang naningaldo, kayong anak mi kapamilya kayo. Mi ka-anak kayo naman. Sana ing advance king kaisipan nyo, potang niya kung pengari, buri ko makanini mo naman. Okay? Siyempre po, berita mo, maganakala rin anak tamo. Sabi na po ng Santong Ebanghelyo, sabi na, pamintuan nila nga na rin kaya kong mamutuwa. Alino lalaki, pati ing pengari tamong babae. Pota uli mong ingaligi na ning taanan ni tatang, yamu ing kaya katamong pakirandaman.
kalakon ng tatang ima, makalunos siya. Okay? Pangalako na pong pengari tang lalaki king bale, ing magmandu ing pengari tamo pong babae. Yo ing manistima kaya katamo. Yeah? Poto kaya kalakon ng tatang, saki iya buntok ima. Hali po, kalakon ng tatang ing responsibilidad at suya po king pengaring babae. Okay? Partner la po. Okay. Anya sana po kaluguran na kapatad, itamo, ingapong Ginoo. Yo ing kaya katamong peka pundasyon. Maging king kaya katamong biya ngay ni, ing kaya katamong peka pundasyon, ninong pag-asa tamo, ing kaya katamong apong Ginoo, iyamo ing kaya katamong biye. Nung kareng kaya katamong pengari, ang gatdang alab da namo, ibiyadangan itang pamangailangan nyo. Makanyan mo naman, ingapong Ginoo, ibiyana naman yung pamangailangan tamo. Dapat, pangmigkulang ka. Po magkulang kasi po magkulang ituro ing pengari. Uling alang pengaring sabyan na king anak na, makasulong kaya. Nuna yung pengari, mangarap yun. Maging mayap yung kayang anak. Puturo kaya tangi kapaamak na. Makanyan niya naman yung apong Ginoo. Nakaputuro king matsura yung apong Ginoo. Minsan, itamo ing gagawa. Itamo ing gawa kanyan. Potang etala putok yan, ding burina ning kaya katamong Ginoo, hampo ning kaya katamong pengari, ninong mipaamak. Hanapin. Nung baluy itang kanta, delane po kareng magaral itang estudyante blues baluya po itang kantang ita. Ako ang nakikita nga na pag-uwi sa bayan, ako pang nakikita yan. Kasi po, yung anak mi, palagi da kayong lalawin, di kaming pengari. Obserban da kayo palagi. Anyapin po, ikayong akakit mi. Okay? Ayo po pagkasala nung sa ali, kung nanda kayo kayong pamag-aral yo, gawa mo na yung assignment mo. Palagi po yan. Re-remind na kayong palagi. Makanyan man po, nga pong Ginoo, palaging mag-reminders kaya katamo. Palaging kakatuking kaya katamong puso. Dapat kung minsan, sasaratay ni. Lalo na po king panahon hini, din kaya katamong anak, exposed la. Karang gadget. Okay? Na minsan, bride pang kasabing cellphone, kaya sa akin pengari. Anya po ngeni, maswelo tapa mo rin karing anak tamo at ito kitala pang sisimbo. Anya po palagi tamong sabihan karela yan. Yaning mayap. Okay po. Anya sana kaluguran na kapatad, kaya ngaldo ngay ni, malugod ya po yung kaya katamong Ginoo, piyabe-yabe nakatamong pasibayo keni, bata lang dandaman, ding buri ng pasabi kaya katamo, matuwa ang pong anak, piyabe-yabe na katamo. Uling kaluguran na katamo ng Diyos. So, ngayon po, muntatamo kayo ng kanakong karening kaya katamong kapatad. Lalo na po, yung kaya katamong kapatad, Brother Aime po, at suya, baya pong maapamalita kaya katamo. Maluwatan pong yadarandaman ni paninayin tayo po yung kaya katamong kapatad, Brother James. Diyos ko, dakal salamat kaya kaing binalik mo kong pasibayo kini. Ingka na akong puso adyang at siko kingaluang bansa. Ika yung kapatid ko lalong-lalo na rin choir. Daramdaman ko larugong magkantanan din. Aning ka na akong misis, daresan da kayo, eko parugo ganap asikanan. Anyay ko kakilalakan. Okay ka mo? Sabi ko, okay ko mo. Pero, ati ko, Kenny, munang-muna maglambing ko kaya kayo. Ita mo ang Kenny kilub ang papaking luwal. Pasalamat tamo kin Diyos,
O ining sabat ay ini, tinulo na kaya katamong sarili, tinigtig na katamong, itamongan, para sambantaya kitang katutuan. Kailangan naman itamong nga naduan ko kaya kayo, ngayon na ako na naman maglambing kaya kayo. Sa ganantayang palakpakan, luwalat kilub, itamongan matuampong anak, aduan ke, meto mong favor, pasalamat taking Diyos at karing sablang banal at yubabo. Palakpakan tala, pangkanita, ingginu, at ring sablang banal at yubabo, malulang maging makiyagum kaya katamu, ketang saya. Ketang sayada at uli nakakita katamong mamintu karela. E namo kaboditan talapagsalita ka, Kenny, ali. Ako malako kaya ngaluang bansa, pero yung sarili ko at siyo Kenny. Yung mipong lang binikin ka na akong sarili, hanggang ini ang buri ko laluyang dagol at dagol. Kailangan pa siya makipagsambata mo, kailangan itang masayata mo. Alwa itang ako magiging masid ko. Di ko nga kahit bala mo at itang ituntuyo. Tabakit na marugurin kaya katamong kapatid, kaganakada. Kailangan pa siya metong manungkulaning atin niyang ipasiwala kaya katam. Kailangan din kaya katam mo sariling makaya nada. Kasi yung Diyos, yung buriyanin, kaya kang pusot kaluluwa napin kaya Tagalog. Ito may kapag Tagalog, pasensya na kayo. Uli nga ako, kung may garal na tao. Kaya tang rilis telen, king makabakle. Pero yung Diyos mayo payaya, bakit tayong kutang? No read, no write ko. Kaluwang bansa. Yung kanakurugong kapanintunan, mga mal asasakyan. Pepaisip na ka na. Pasalamat ko na pambareyo. At ikayungan makirandam Kenny, isipan, ing kanakurugo sarili makanya. Buri ko mga bado king ulit-ulit yu. Ing ka na akong puso at yu kaya kayo kaluguran dakongan. Komi gagana ka. Gawang kuing ka na akong agyo para laluyang sumulong at sumulong. Munang-muna. Ren kaya katamong pamanuala king Diyos. Den kaya katamong santuaryo maging maayos la. Usipan nung linawot ko, kung makibalita kaya kayo. Pero yung ka na ako sarili, at yuya kaya kayo. Anyang may sakit ko, may miksuna ko mo, kingwanan ng Diyos. Sarili kong taliri ako agalo. Kita palang minunang itang oras ay ito. Potanging ginuya na yung kasabi mo. Ingke kang sarili, itang talagang kekang espiritual, yan ang makisabi king Diyos. Naning sinabi ko, Diyos ko, nung lalo naman puring ka na akong kakulangan kaya kayo, patawaran niyo ko. Pero, ikayo po'y makibalo keng misyon ko kaya tisulip. At duwang kepa po'ing malasinulad abye ko kaya kayo. Ipagkalubye po kare kanakong palad, bang kanita dataging panahon nung nokumeni batan, magbali ko agawa ko yung kanakong katungkulan. O ito'y sinabi ko mo, ulingan niyang oras sa ita, ingiki ko alang kasing salang balang metong yang, bituin na sinlag keng kanakong pamisip.
Eko explain nung nano. Pero buri ko mga baluyo, kana kung kaduguran na manong kulan, ikayungan kwar kay nakan, bibye kerguwa duwang gamat, inka na kung pasalamat kay kayungan. Oy tamoy buri ko nga baluyo. Kin Diyos at karin sablang banal at yubabo. Lalong-lalo na, ren dadalana na yung kakatamon talete. In Diyos, dadalana na yung upaya. Lalo talang paglubena. Bakit ayong kutang kanak? Huling ilaing mamalita, turut, tumait kakatam. Usipan, o ba't makanya niya, itang masanting yaing kunan, itang masanting kukutunan. Kamu talap pamasang Biblia. Adyang gisa ng meng basa ng mek. Aliburida kayo mong may li. O sila, minakono ka na naman tundo. So kanita na, boss. Anya kailangan, pasyati tamo kaya ni magsaya tamo. Tamo. Balang hikit ko kaya kayo makanya na. Balang hikit ko nananong largo rin kabatad ko, kalungkot dadatang balang Biyernes Santo Karelo. Kailangan naman, pasyati tamo kaya ni masaya tamo. Kasi ini, yapining libro na nimbiye papunta, mangga mangking mangga. Kimbaba masayala. Anya kailangan ni tamo titakin, magsaya tamo. Tamo bala mo. Makanyang tao. O bala nga pagmastan ko karang kana ako nga kakita kanya. Malay ko kanya. Makanyang ba? Hindi na largo rin kapatid ko ako. Nana? O kailangan pa siya makonsentrate, lalo lang makaya na. O kailangan makaya na lang mga kanyang kapatid. Kailangan, ba't siya migat na lang mga kanyan? Diyos ko, salamat po. Susuglungan main ka na kung biyabalang meto nga segundo. O ito siya betamo kay katasarela. Instead na, lumangag kita, lumangag kini, makanya na naman. Lumangag kita, makanya na naman. Kaya nakanda rin kaya katamong mga lagong anak. Kailangan, keep a smiling face, hanapin ng Amerikano. Pero ang pagsabihan mo kung English, Amerikano, mas buri ko pang magsalita akong English kaya sa akin Kapampangan kasi minsan, isipan mo pa eh. Pero ku akalingwan ing salita, tamuling kini ku mibait. Salitang Kapampangan, salitang Pilipino. Anya itamongan, karinge ganaganang manuala kin Diyos. Lalong-lalo na reng dadalanan talete, inginu. Makisabi kong mayap adyang alako keni. Datang mo rin ng panahon, itulo na ng Diyos. Magbalik ko nung nakoro, many batad. Bakong lalong makagawa. Bada kong asuywan, bakong makapaglambing, hikayo nga ang kapatid kong manungkulan. Bang kanita naman, masaya tamo. Kung makaswelo, palagi tamo makasaya. Kung makaswelo, makayanatakan makanyan. Pasalamat takin Diyosing, Ginoo, salamat po. Siglungan mo na naman yung biye ko. Kung makaswelo kanita. Makanyan mo. Kailangan, hanggang mabibiyaya yung meto nga tao, kete sulip. Kailangan may misip yung masanting. Kailangan may misip yung masaya. Kitang istong saya. Ako may nasa rin tao kini, balo da ako karutuan. Pero, aduan ko kin Diyos, balo yun, bakit? Itakbang ko, sana rin ka na akong bitis, masanting, matulid, alwalitang left, alwalitang right. Kailangan parang, go straight, son! Makanya niya isundalos eh.
kailangan balang lakad ko ngayon, yung brief paki ko lang kong. Go straight siya na nen. Yes, sir. Yung na sabi nito, gawang ko'y nga ganaganang, at least may liko ngayon, at least may loko ko tundo. Ay, ako makaswelo kayo, may litangan. Ako makaswelo, may litangan yung ginupupurian tayo kaya nakabruyana, tambintayan dadalay ta saya. Tama kaswelo? Makanya niya ito eh. Anya, yung kapatid kung malagong maganakang medyo midad. Kaluguran kong kaluguran deng medyo midad. Balo mo nan. Kung makaswelo, akakit kayo ka na ang kapatid, gagawa na ka na yung kayong service ko yan eh. For emergency. Pero, pauli na mo, gawin tayong tapat, dalise. Kaya katamong sarili, papunta kin Diyos. Inginumaga na kaya, pero mamaru sa'yo. Mamatawad yun. Inginu, idala na kaketang burina. Aluway sarili mo, dalami ketang burina mo. Ay sabig, no. Kasi in tao yung burina. Yung burina kasi yan ketang alang kabaldugan. O nanging Diyos. Ala na ka man nakarapat eh. Hati kakarapat. May nga rin tamo mong toys. O ako ketang panahon na itang panagalangkin ka na ako rugong pangisnawan, ting sinulad. At deng aparatos bala mo, Christmas tree ko. Ako makapangisnawa. Ako isipan. Kati ko ngayon kasalukuyan. Pasalamat ko muna kin Diyos, karing sablang banal, karing kaya katamong medyumidad, karing kaya katamong kapatad, ganaganang manungkulan, manuwala king union espiritismo. Buri ko mga balong taos loob kaya kanakong sarili, gewa yung katungkulan nyo para kanako. Peki lutlutan nyo ko, peki sabi nyo ko kinin Diyos. Buri ko murgo nga balo yun. Salamat ngan rugo kaya kayo. Adyang rugong mala ko keni pero yung kaya kayong lugod. Pe pakit yung kanako. Buri ko mga baluyo, impuso ko, at yung kaya kayo dyang makalaot ko. Yung kanakong pamanuwala kaya kayo no, kume ni barang keni, adyang malaot ko nga leong basa. Yung lugod ko, kaya kayo, at tiyo keng puso ko. Hanggang itutulo ng mabibiye ko kaya tisulip. Nano pa yung buritang? At itangan keni. Aldo na ning sabat. At itamo keni yung Diyos palagi neng yung den kayang gamat at palad. Para bakit? Para di na nakatamong kuswelo at baka nitagawan ta naman itang dala na matulid papunta keka, yapuin kaya kaming takbangan milaring kaya kaming bitis. O na ano, mitundo na kayo? O kailangan maganatamo, kailangan bata mo kuswelo. Ala? O kasi nung palapit tamo mo kanya na, ay, Diyos ko, neneng, nananula ka din yata. O, at least, itamo ang keni, masaya tamo. Kung no kakabarin ka na ang kaya, upi kakaba-kabarin ka ng conscience, ano? What's going on? Ano pa ka na? Ba? O pati sumawa naman kayo, mitulid na batal ba kayo, no makapag-kay-kay? Ala? Ali, iburi ko mong kaya kayo kabata, di nga, makaswelo kong makaswelo, magbalik ko USA nga, yung ka na akong puso, yung ka na akong kakit, kaya kayong ang keni, dalako. Datang mo rin yung gawang ko'y ngagyu ko, kumangako, pero
magkapilit ko, makatantang yung santuaryo, gawang ko yung katungkulan ko. O ito mo nga sabi ko kaya kayo. Kumiga ka na katitak yung bagay. Malunis in Diyos. In Diyos malugod siya. In Diyos sopa na ka. Pero in Diyos subukan na ka. In Diyos patawaran na ka. Ngayon, kailangan, adyang pagsubukan na ka, kailangan magkapilit ka kasi niya subukan na kayong Diyos, kaluguran na ka. Ale? O ito mo yung nga sabi ko. Pero, dakala salamat, pasibayo. Ginoo salamat po keka at karing sablang banal at yubabo at karing pong pengariming at tinagking aliwang biye. Oy na po yung kaya kaming sabat, hi kaming ang keni. Bibiyamiya po itang kaya kaming saya at panubayan nyo kaya nga po ba kaya pong misadsad. Diyos ko adwan mi po keka, bendesyonan me po in kaya kaming kakarinan. Diyos ko adwan mi po keka, hi kamingan, misasan me tungang kaming kaya kagawan ming kaya kaming katungkulan at law me po yung pagsubok, suglungan niya po rin kaya kaming biye. E mo kabut tala pamasakang Biblia. E kamo kabut tala pakiramdam ko. Nung alana ka mang dapat alam mo rin. In kailangan abang mamasakang libro na nimbiye, saliksikan me, lalo meng ireforma yung kekang sarili. Kailangan pakintindihan me. Adyang pang basan me ang buwing me ito nga Biblia, nung may intindihan yung kekang babasan, makanano ka makalunos ka, magmemorya ka. Kailangan magsamari ka. Bangka nita, ba may nga kakuwali ng namat lasa, ingamano na ng Diyos, at ingamano daring sablang banal. Balamat sinobra na yata yung kanakong kaya. Wala no, pututan ko namin, tundo na kayo, uli na kayo pa. Nakiba kayo. Nano, kaming sunya mo. O siyempre, maranam na kayo, alas 12 na. O gani, salamat po Diyos ko, karing sablang banal at yubabo, ang ganang ko niya po yung kanakong diwang bibeko po at pasiwala ka rin kanakong kabatad. Pasibayo, ikay ngon walat kilub, dakal salamat, kaya kayong wanat, itapong gawa yung sakripisyo kanako, anyang at di ko po masakit ko USA, binyayo po ita kuha bayaran maski magkano. Buri ko mo po nga baloyo, salamat pong dakal kaya kayo. Gawang ko yung agyuko para lalo tamong sumulong kayang kasalpantayanan, union espiritismo. O ngayon ang ganang ko niya mo, the inquire, how beautiful, all my kids, look at them, how pretty are you? You have a nice voice, just keep going, just keep going. O may kapag salita ko hatang English kaya kayo nak. Serious naman, makanyang ko. Unano ba lawen-lawen mo ko? Serious mo naman nak. See, at smiley kayo. Lawen me po. Ay, uy, Diyos ko. Yung kapatid ko rin malaguin eh. Dapat din na ka man akila. Lalo ka palang may lago. Ko ba ano di sanda ka kene? Small world. Pero pasalamat ko kaya kayo pong santing boses. Karen kaya katamong choir. Lalo tayang nagdagan. Kasi balo yun, and then, ren ka na kung mata tutulolwa. Bakit tayong kutang? Ren ka na kung apu o anak. Metong no naman generation para sumamba manwala kay nga mano na ng Ginoo. Kung makaselo kanita. Anya hanapin ng misis ko, babes, are you okay?
Alam mo na yung babes, kuwaita ka rin, no? Uli ka na ako si mangalo ako, tutulo ko matay eh. O sinabi ko, I'll be okay, don't worry, sweetheart. Ala? O siya, pakailitan ako na naman, laban nyo yan, o. Yung kailangan ng pamiyabi na yung meto nga may sawa hanapin. Kailangan hanggang mabibiyela affection, love, and care. Halimbawa din natang ko. Halimbawa kaya kayong house, Ann or babe, sweetheart, darling, or whatever. Hindi natang ka kinalme. Adyang babaw yung masla mo, babaw yung pawas or whatever. At least, yung kaya kang partner, may kuswelo ya. I-appreciate na itanggewa mo kayo. O ako. O dyan babaw ko pang laro, pa siya dinatang ko kembali, o der in-house. Halimbawa mag-test drive ko. Babes, are you doing? Nga ako kayo. Hey! Nga na. Kaya, I just want to say hi. I just miss you, kayo. O at least, hey, nga na, pero mahili alalamarong. Makanya niya ito. Okay, hindi ganyan para kayo, kakabaya. O dakala, salamat kabatad. Ikayungan. God bless. Yung Bicol, Cebu Tagumpanan Imbye, Union Espiritismo, Diyos ko, salamat po kaya ka, lalo may pong paragulan, din kaya kami pong pusot pamanuala, kaya ka ba kaya pong misadsad kimburim. Thank you po, Diyos ko. Dakal pong salamat na kay katamong speaker. Maging magsalita po ngani. Mahiliya po smiling face niya po uli pong beri na po smiling face tamo niya itatin tamong kalyan na po latang kalyan bahili tam. Okay? Maili na ko na naman na. Sige na. Wapin po masanting naman tang manang kasi maka-face mask tamo ika. Akakit da ang maili kami ang kaya maili eh. Okay lang. Opo, okay po. Kalupan na po yan, atin tangkasal pantayanan, atin tamong dapat tukyan, hanapin. Atin tangkasal pantayanan, yung gobyerno, tinyanan po pong patupad. Kailangan tuki tamo mo rin ka rin. Obeytangan po yung gana-gana. Okay po, daal pong salamat kay kayo, din kay katampong pisaup-saup, ngayon ngaldo ngayon ni 6,870 la po. So, rin pong bibiyay yung nga rin, ilapin po rin gagamitan tamo kaya katamong santuaryo na. Okay po, salamat po. Dakal pong salamat. Happy Father's Day pong pasibay kaya kongan. Okay po.
banal like pami. Ginoong ini pong kaurasan, mulit pasibay yung dadwang miya at payabot. Ingalang kapupusan ming kapurian, kagum daring kaya kaming balang kapasalamatan, pablasang king balang penandit. Ing lugod mo pumukakawang karing balang metong kaya kami. Ngani pong kaibat miyang gewa, ing metong pamitipon igpabang malyaring puriandakan pong samban. King kaya kang pangay espiritu ang pong pangkatutuan na sapo Diyos ko. Dating sablang aralig paing ganap lasapong mitatak mikintal dulang daring kaya kaming balang puso bang malyaring makanyamila pong dinan katawan. Bang malyaring karing aldaw bukasig paing makanyamila pong galawan malayaring kaya kaming balang banala katungkulan. Nasapoy pa magparati karing kaya kaming balang pusing lugod mo. Bang tingupayang karing aldaw bukasig paing sumulong kaya paking banda na karing obrang binyamot pagkalob karing balang metong. Igpamanyawad kayangan po. Manibata na po Diyos ko, kareting manungkulan piling kasangkapan ding sablang miyembro na sa po Diyos ko. Paintulot mong pablasang dingal doming paintungulan deti po emila kamalayan. Nasapoy tulot miyang pong ipagkalob karing balang metong sapoy patangalan miya po itang kapayapan na biye. Kagum na po ning lugod mo at banal mong kasopan at sapo Diyos ko, naniwan po yung dewa ka na ning yato. Naniwan po Diyos ko yung magpunyong lula mo dalumdum karing kaya kaming balang biye. Nasapo Diyos ko, paslag me po yung salaning kaya kang katuliran bang malyaring Diyos ko ngayon na po malyaring tangalan karing balang metong kaya kami. Bang may gitig pa yung agalawan mila pong malayaring kaya kaming balang banalaw obra tanim mo rin Diyos ko ninuman sapo. Itang ating bitbitakay na ng pong kapanamdaman o ting mam problema karing balang metong kaya kami. Igpaigwang mo sapo rin kaya kang mapagpalang gamat. Ang gana po Diyos ko reting sablang kapatad ming pong pingaring at yuking karelang balang ko bung tuknangan sapo Diyos ko. Makanyan mo ngan sapong pakayapan at makanyan ming ipagkalobing balang pwersa at balang sikanan karing balang metong bang may git karing aldaw bukas. Makanyan kaya pa pong miyabiyabing sumuyo, karing kaya kang banal na kaburian o ikpang banal. Dakal pong dakal salamat igpaking kaya kang lugod at banal mong pamaniw mo na nung makanan mo kaya sapong etad kapayapan. King kaya kaming kakarinan sapo Diyos ko, karing kaya kaming balang pamagsukubli. Iyatad mo kaya ngan sapong kapayapan ating bitbitatulang pong pakinabang. At kaningal doon sa sapo rin kaya kaming balang bukas para miya sapong nabangdan. Itapong biyang kaligtasan, apay nga ko mo karing balang metong kaya kaming padakal pong salamat. Kinglugod mo po't banal mong pamaning mo norete puring pisasan metong ming karalungan sapong matanggap langan ang pong mipakibatan. Ing sablang bagay, banalig mingan po kung lagyong migpating na kumbugtong nga so Kristong kaya kaming tagapagligtas. Kinglo ko ba't tayo daring kaya kang balala pangakong mapamatulang Espiritu Santo, iyan nasa po. Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.